Amalawi ambiri samaziwa tanthauzo la mawu limene limatanthauza kuti dead north. Amalawi ambiri samaziwa chimene chimatanthauza mawu akuti dead north. Lero lino mundilole, ndikufuna ndilankhule ndi maboma awa: Mzimba, Rumphi, Karonga, Chitipa, Nkhata Bay komanso Nkhotakota. Maboma amenewa ndikufuna ndilankhule nanu pano momveka bwino, modekha komanso mozichepesa. Ine ndi Mr Abula. Awa ndi ma fact, no reverse. Amalawi, muzindikire kuti kumpoto ndi kumene kumathera chilichonse chomwe ziko likamafuna kuchita. Atsogoleri akamafuna kupanga, atsogoleri akamafuna kugeya, akakhuta amakageyera kumpoto. Munthu wakumpoto amafunika nthawi yokhayo yokaponya voti, ndipo munthu wakumpoto amayiwalika, samakumbukiridwa ndi pang'ono pomwe. Ndiye Amalawi, ndikufuna ndikukumbuseni mmene mpoto zinthu zina zikuluzikulu zimene yakumana nazo, zimene zikusonyeza kuti kumpoto ndi maboma amene ndatchulawa si mbali imodzi ya boma la Malawi, koma ndi kuchizala kumene kumakatayidwa zinthu zoyipa. Amalawi, mukumbukire nthawi imene Kamuzu Banda amafuna kulitenga dziko lino likhale kowala, ulamuliro uchoke m'manja mwa azungu. Azungu anakhazikika ku chigawo chakumwera, anakapangisa msonkhano ku Nkhata Bay kumpoto. Azungu mu nthawi ya Samunda anakapangisa chinsonkhano ku Nkhata Bay kumpoto, ndipo msonkhano umenewu anafunsa funso: amene akufuna Kamuzu Banda ayimike manja, akhale mbali yauko, ndipo anthu amene akufuna azungu ayimikenso manja, akhale mbali yauko. Chigulu cha anthu chinanyamuka ndi kukwezeka manja mmwamba ndi kukakhala kumbali imene kuma anawawuza kuti akhale kwa ofuna Kamuzu Banda. Ndipo anthu ambiri anakhala kumbali ya Kamuzu Banda kuti mdziko muno tatopa ndi ulamuliro wa azungu, tatopa nanu ife, tikufuna Kamuzu Banda alamulire dziko lino. Ndipo anthu ambiri kumeneko anazazana kumeneko, kuchita kuthinana mwana wa munthu. Kumbali ya azungu kunaliti anthu tochepa, chifukwa anthu mdziko lino anali atatopa ndi ulamuliro wa azungu. Azungu popsa mtima anavula mfuti kuwombera anthu onse amene amanena kuti tikufuna Kamuzu. Ndiye muganizire Amalawi kuti pa msonkhano ayitanisa anthu, atumiza zimalole kukatenga anthu malo osiyanasiyana, kuchokera Nkhotakota kukafika ku Mzimba, Karonga, Rumphi, Chitipa, Mzuzu. Anthu onse aja wabweresa pa Nkhata Bay. Anthu ambiri, chiunyinji cha anthu abwera. Anthu paja akuti ofuna Kamuzu mukhale uku, ofuna azungu, otifuna ifeyo mukhale uku. Anthu amitsira kuwiri ndi amene amafuna azungu anali kuseriko, koma onse amene anayimira Kamuzu Banda, "Tikufuna Kamuzu, tikufuna Kamuzu," akuimba nyimbo, azungu anasegula mfuti ndikuwombera wonse amene anali apa. Ndi chifukwa chake mmamva kuti ku Nkhata Bay kuli mass grave komwe amalitiri anafera ufulu wa dziko lino kumpoto. Amalawi, tikamanena kuti kumpoto ndi kumene chilichonse chimene chimachitika, atsogoleri akawina mipando kumwera ndi chigawo chapakati, zonse zimakathera kumpoto. Munaona nokha Malawi mu dziko lino 2011 pa ulamuliro wa Bingu wa Mutharika, kunali mademo ku Mzuzu, kunali mademo onunkha ku Lilongwe, kunali mademo onunkha ku Blantyre, kunali mademo onunkha ku Zomba, kunali mademo onunkha. Kumangochi. Amukhito amene alipo lero ngati nduna ya zachitetezo, Amukhito omwewa ndi amenenso anali nthawi imeneyo anali ndi ulamuliro wamkulu wa polisi. Muziona, Malawi, mmene dziko lili kuyendera. Anthu akumpoto pena ndinu anthu obuloka m'mitu mwanu. Ndifa kamakunenani kuti ndinu Atumbuka amene amakunenani kuti mukapita ku Joni mmasochera. Abingwa Mutharika anatuma Mukhito kuti auzeni apolisi aphe anthu ku Mzuzu, ndipo anthu anaphedwa ku Mzuzu, anthu anawomberedwa ku Mzuzu. Tikunena za pa chaka chomwe cha 2011, 20 July. Anthu anawomberedwa ku Mzuzu, anthu anaphedwa, ana awo anthu. Koma ku Blantyre kunali mademo, kuMangochi, kuZomba, ku Lilongwe kunali mademo. Anatuma anthu, kapheni anthu ku Mzuzu, ndipo anthu anawomberedwa. Kuli mass grave ku Mzuzu. Kufikira lero lino palibe banja limene linalandira compensate pa ana oferedwa amene anasiya azikazi yawo, anasiya mabanja awo. Amalawi, muzikumbukira nokha mmene zinthu zikuyendera kumpoto. Tikuti kumpoto ndi Great North. Zikakhala ngakhale zitukuko kumpoto samawerengerako. Atsogoleri a dziko lino akatenga udindo nthawi ya kampeni, ngakhale kudwaladwala matenda amatha, amapita kumeneko. Azitsogoleri mmaona akuyenda mfumbi kumeneko kukasakasaka mavoti, koma nthawi yoti akakhala pa mpando, kumeneko ndi kumene kumachitika zinthu. Ndiye tifike kwa mwana wampezapo wapita Mutharika, tadikira Mavuzi. Anakatenga Masomaliya 32 kuwapha, kukakwirira kumanda akumzimba. Masomaliya amadusa mdziko lino, ankapita ku South Africa. Masomaliya amadusa mdziko lino, amapita ku South Africa. Anapezeka ndi kuwapha onse 32, onse kukakwirira kumanda akumzimba, kwakwirira kumanda akumzimba kumpoto, ndikuwalanda chilichonse chimene ali nacho, ndikuwalanda chilichonse chimene ali nacho, ndikuwatenga ziwalo. Amalawi, tikunena kuti mwana wa mayi Gertrude Mutharika, mpezapo wapita Mutharika, anakapha anthu kumpoto, Masomaliya okwana 32, kukakwirira kumanda, kukumba manda anthu akugona mmuzi, anthu akugona ali mtulo, kupeza manda ndi kukwirira anthu, kukhuthula manda amodzi, kupezeka anthu 32, ndikuwayika m'manda, ndikuwakwirira mmene kumacha ngati muzi simunachitike kanthu. Mwana wampezapo wapita Mutharika, yemwe amayi Gertrude Mutharika akulimbana naye kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino, yemwe abambo wake ndaku Zimbabwe, kumpoto kumeneko. Amalawi, tikukuwuzani izizi, muzisegula m'makutu mwanu. Nthawi zonse anthu akumpoto umbuli, kusukulu munapita koma kuzindikira mmutu mwanu mulibe. Anthu akumpoto mmatha kuwaona anthu andale akujijirika nthawi ya kampeni. Akangolowa pa mpando, kumpoto samabwerako. Akangolowa pa mpando, zonse zimene amalonjeza zimakhala zaboza, samachita. Chimene amachita, amagawa zakudya kumwera, amati ndi kumene kuli njala. Amagawa zakudya kumwera, amagawa zakudya kupa chigawo chapakati, koma kumpoto kulibeko amene amapeza phindu ndi boma. Ngakhale misewu, msewu umene walumikizana ndi Tanzania, boda ya Songwe, ndi msewu womvetsa chisoni ndipo ndi msampha wa imfa. Achina Lighton Mangochi, kuti achoke ku Mangochi kukakhazikika ku Kalonga, ambiri mwina simmaziwa, a Lighton Mangochi anali munthu wakuba, mbava, kabwerebwere ku ndende, ndipo anapita kumpoto. Amakakwera pamwamba pa truck itanyamula katundu ikupita ku Tanzania kapena ikuchoka ku Tanzania ikubwera ku Malawi. Chifukwa chakuvuta kwa msewu, matraka amayenda pang'ono-pang'ono. Achinyamata amakwera pamwamba pa lona pa truck ndikung'amba truck, ndikung'amba lona, ndikumatenga katundu kumaponya pasi. Driver sakuziwa. Pamene azikazindikira driver, ndekuti katundu watha kumbuyoko. Ndi mmene anapitira aMangochi kumpoto. Kenaka aMangochi anakapeza mkazi paKalonga paboma, ndi pamene anakhazikika chikamwini. Tikunena pano a Mangochi ali kuKalonga kuchikamwini. Ndi Amalawi, ndikuwuzeni, mukamawamva aMangochi kuti akhazika kumpoto, ali kuchikamwini, chifukwa nokha mutha kudabwa kuti kodi munthu zingatheke bwanji kuchoka ku Mangochi kuuluka koseku kukafika uKalonga? Kodi pose papanalibe azimayi? Kodi azimayi onse ali pakati pa ndi osakoma, kapena samaziwa kunyekhulira, kapena chikwati kuchipinda samatha? Ayi, akulu wankaba kumpoto kwathu kuno, wangwiza nga wankhungu yawa kwiba. Ndiye atasakamira kunoko, ndi mmene panopa timaona Laitoni Mangochi amayendayenda kupempha yawo ija, thovu lili kukamwa. Ife kuno tikunena kuti aMangochi, muzisamba mukamazuka, osamangozuka ziphwemphwenene zili kukamwa, thovu lili kukamwa, mukuyamba kuyendayenda muSalima. Mukamava Mangochi ali kuSalima, ndekuti ali ku nyumba ya Aboni Kalindo. Aboni Kalindo timamuziwa kuti munthu uja ndi wamadrama komanso ndi activist, ali ndi mbiri zambiri. Munthu sakoma zonse. Apa tinene moveka bwino, Amalawi, munthu palibe yemwe azakhale wabwino 100%, koma ndi wolimbikira Boni Kalindo, ndipo ali ndi nyumba komanso akumangabe mabuilding ngakhale kuSalima. Ndipo aMangochi akapita, mukamamva kuti ndili kuSalima kuno kwa Maikabwira, aMaikabwira he alephera kuno, amachokera ku nyumba kwa Boni Kalindo, chifukwa Boni Kalindoyo ali ndi zinthu. Aboni Kalindo angathe kumutenga Mangochi nkumamudyesa, kumamusamala, mwinanso kumampitisa ku sukulu kapena ku tchalichi kapena ku mzikiti, chilichonse kumampangira, chifukwa Boni Kalindoyo ali ndi zinthu. Boni Kalindo ndi wolimbikira ndipo samafuna banja lake lisauke. Koma awawa Alaitoni Mangochi ndi munthu wopemphesa uyu. Mukamamumva iye, amayi Jessica Bwira, munaluza kuno, anthu sakufunani. Yes, inde, amayi Jessica Bwira anthu sakuafuna, anasankha munthu mmodzi. Ndi chifukwa yake timati zisankho ndi mpikisano. Ndi chimodzimodzi Aboni Kalindo, anali MP, anagwa, pano pali wina, koma Aboni Kalindo sanagive, akupanga moyo wawo move on ndipo akupitirizabe. Pano ndi activist, amalankhulira Amalawi zabwino komanso zolakwika. Amalawi nokha mmasefa kuti izi ndi zabwino, izi ndi zolakwika. Koma pang'ono awawa abambo Laitoni Mangochi ndi kusasamba kwawo, akangozuka kuyenda ndi ziphwemphwenene, kunkhwapa kuli fungo guu, amachokera ku nyumba ya Boni Kalindo. Akangobwerako ku nyumba kwa Boni Kalindo, ukafika kwawo kuchikamwini uKalonga, amayamba kutumiza mameseji: "Iwe Boni Kalindo, sunganimenye yayi. Ngati uli ndi mphamvu, tikumane ku stadium, anthu alipire, tikamenyane." Ayiwala kuti akusungidwa ku nyumba kwa Boni Kalindo. Ndi Alaitoni Mangochi, phunzirani chikhalidwe, lemekezani amene amakusamalani. Komanso amayi Jessica Bwira amene aja ndi olankhulira chipani cha MCP, sangasiye kulankhula chifukwa iwo aja ndi ntchito yawo. Akakhala chete, amene alankhule ndi ndani? Ndi chifukwa yake mmaona amayi Jessica Bwira nthawi zonse ali pa press briefing, nthawi zonse akulankhulapo, akuzuzulapo za boma, zimene boma lili kuchita la DPP, chifukwa amene aja ndi ntchito yawo. Koma muli busy kumapita kujako kukagwira ganyu kuti MP amene anawina ku chigawo chakuSalima chimene analuza amayi Jessica Bwira, kumaka nena amayi Jessica Bwira, kuonesa umbuli. Pitani kumalo, kauzeni Amalawi kuti a DPP, chimene tikufuna kunoko, anawina munthu wanu wa DPP, wa MCP anagwa, chonde bweresani chitukuko. Chifukwa ngati chitukuko kuno anthu sachiona, wa MCP 2030 azawina kuno, chifukwa anthu sazavotera kuti anthu akudya sima. Sima yokha simabweresa chitukuko kudera. Anthu azipanga mabizinesi, anthu moyo wawo uzitukuka. Amalawi, ndi chifukwa yake timanena kuti mu activist umumu, activism ya ku Malawi, anthu ambiri mulibe kalikonse. Ndi chifukwa yake mmalola moyo opemphapempha, ndi chifukwa mmapita kukanena, kukanyoza ena pa zifukwa zosayenera. Tikuwuzeni pano, a Lyton Mangochi, ife azanufe kunoko sitimagona bwino ndi amayi Jessie Kabwila, chifukwa ndi mayi queen, msikana, mzimayi woti akamayenda apopo miyendo yokha imachita kuonetsa kuti apa pali munthu wamayi. Ndipo akadusa mayi aja amasiya manong'onong'o mbuyo kuti mayi, koma uyu mayi woziziwa, komanso mayi wachitukuko, mayi black beauty, mayi wosalira kuphoda, African queen. Ndiye inuyo mufa choncho ndi sanji yanuyo. Amalawi, ndikufuna ndibwerere ku nkhani ya kumpoto, chifukwa Lyton Mangochi awononga mbiri ya kumpoto chifukwa chakusasamba, kumayenda pa msewu ndi fungo, ziphwenene zili kukamwa. Ndifake ndimanenaso za a Lyton Mangochi, pakuti anakwatira ali kuno kumpoto, koma anabwera ndi umbalangondo. Nkhani yanga pano, ndikufuna ndinene amene akuvutikira, anthu akukasasire, anthu akumpoto. Ngati panokha simuzamangana ndi kupanga chimodzi, ziwani kuti mpoto idzakhala yoponderezedwa mpaka kalekale. Anthu akukasasire, mavuto amene akuona ndi wofunika ife tonse akumpoto tigwirane manja. Kodi ndi liti limene anthu akumpoto ana, kodi ndi liti limene anthu akukasasire anaona zilango? Kodi asilikali amene akuzuza anthu, kuli nkhalango imene yalumikizana ndi Mzimba, imene yalumikizana ndi Rumphi, kulibe anthu kose kuja, asilikali sangapezeko malo kumapanga majowajowawo ndi kulimbana ndi malo amene anthu akukhala kukasasire? Amalawi, pena zitikhuza tikanena kunkhotakota. Kufikira lero lino, kukazilira padwangwa kuseri, anthu analandidwa malo akulu, kufikira lero sanalandire compensation. Zaka 18 anthu anathamangisidwa. Anthu amenewo siku lina nawonso azayamba kupanga ulendo kuchokera kunkhotakota, kudwangwa, kunkhunga, Mtupi, Chikowa, Maliwa, azayamba kuyenda ulendo kumapitanso ku State House kuti boma likapase malo pokhala, chifukwa boma linalanda malo. Tikapita ku panopa, tikunena zakuliwalazi, tikamapita kuliwalazi kwakatimbira, anthu akulandidwanso malo kumeneko, akuti anthu asamuke, boma limangeko, boma lilimeko ulimi wa zimbe. Anthu chabwino mwakozera kuti akakhale kuti palibe. Tikapita kunkoma malineti ndi Dwambazi, Kasitu tudwambazi pakati, anthu akusamusidwanso, akulandidwa malo kumeneko. Amalawi, muziko lino anthu ndi akapolobe kufikira lero lino. Aphungu amadera amenewa samalankhula kanthu kufikira lero. Aphungu a anthu amene akuyimira ku Nkhata Bay, kumene anthu akuyenda wapasi kuchokera kukasasire, mphungu akumene koko ali pakamwa z, sakulankhula, akulolera anthu ake azivutika. Asilikali, tikuwuzeni, tikupaseni uthenga pano, ntchito yanu ndiyoteteza dziko, nzika komanso katundu wa nzika. Mmasankha malo kuti muzipanga majowajowa kumene kuli anthu. Muziwe kuti nanunso aliyense msilikali ali ndi kwawo. Muli inuyo, makolo anu awalande malo, mungamve bwa zimene mukupangazi? Tinadabwa mawiki 2 apitawa, sitima inachoka ku Tanzania kufika ku Mangochi. Pamene imadusa sitima kulowa kuchoka ku Kalonga kuzafika ku Mangochi, asilikali munali kuti? Asilikali munali mtulo, asilikali mmagona, asilikali mbutuma, mbuzi za anthu. Mukalimbana ndi anthu kukasamusa kukasasire, anthu kumayenda wapasi, anthu kumavutika, ziweto kuaberanso ndi ng'ombe zomwe. Dziko limene, Amalawi, mukumati ndila ufulu. Anthu akumpoto ankhata, ndapota nanu. Anthu akumpoto, ankhotakota nonse amene mwalandidwa malo, ndapota nanu. Anthu akumzuzu amene munalandidwa malo, munasamusidwa malo ndi boma, ndapota nanu. Anthu akulumphi amene munaphedwa ana anu, Anthu amzimba amene munaphedwa ana anu pa 11, anthu nonse akukalonga ndi kuchitipa, ndapota nanu. Mavuto amene akumana ndi anthu akukasasire, aliyense aziwe kuti ndi vuto limene iyeso akukumana nalo. Muzimva kuwawa abale anu akamavutika. Kodi boma la DPP likamaona anthu akuvutika choncho limapanga react bwanji? Mupeza kuti amasangalala anthu akamavutika, pamene chiganizo chawo sichikhala chopindulira nzika, chikhala chopindulira iwo eni. Amalawi, zikoli ndife akapolo. Mmene akuvutikira anthu akukasasire ndi mmenenso akuvutikira anthu akukazirira kunkhotakota kudwangwa, amene analandidwa malo zaka 18 paka pano. Malowo akampani ndi boma analima nkusiya kusalima, nkungowasiya choncho. Eni yake akuyesesa kuti bwanji tibwerere kumalo athu kuja tizikalima, boma likukanabe. Koma malowo ali chikhalire. Mbewu zimene boma linalima, zimene makampani analima, zinatha. Akapita ku maloya akungowazembazemba, kumangowadyera ndalama. Anthu osauka kumasonkhana ndalama, kumapita kwa maloya, maloya osachitapo kanthu. Dziko limene ena mmati muli mu ufulu. Amalawi, siku lina tizayamba kulengezesa kuti madera awa ndi awa. Lero lino mwaona ukasasire, siku lina tisonkhanisa anthu akukazirira kunkhotakota kudwangwa, nawonso ayambe kuyenda wapasi kupita ku Lilongwe kuti akalandire thandizo. Ine ndi Mr Bula George Mthakati Mkana Kulanga Kabila Kabuka. Awa ndi ma fact, no reverse.